Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nosyak ti masuron, ang mga nosyak latang tagtignay. Pangaasim leon, saan ko ma? Di mo patpatan ti lintag. Laglagi po nga dadag iti pulis nga akin trabaho iti dayta. Pasig ka mandal dagiti pulis ditoy. Iso... Mabit lang. Oh, apay leon. Anya tinay-text kan ka? Ayop no asino man daytoy. Leon, anya tinay-text kan ka kunak? Adita, basaan tapno maamwam. Ah, Diyos ko! Saan ta kadipay nga agawin, Monica? Kaya't ko pa'y dito simbaan, yaya ising. Sa bagay, nasa papay mod. Ngumne, saan ta nga agpasimot ah? Amumutang ang mga noagungot ni Papam. Di kayak danag, yaya. Saan ang mapasamak dayta? Amok, adi nakaungtan ni Papam. Ngam siya, ungtan nakdayjay numarabian ta. Isu asaan ta nga agparabi eh. Sayang, Chief. Awan mo tinatuktalan tayo tinapananta. Talaga kasta. Saan mo't nga amin apag natayo, kat agresulta iti positibo. Isu akasapulan tinananay apanaganos. Chief Salvador. No daduma, mabayag. Saad na maduktalan tayo. Kat day tati sana maawatan dagiti daduma nga umili. Tatingamin kayat da. No adda krimen, masolbar adagos. Ti saan da nga mo? Saan mo't basta-basta timang solbar iti krimen? Pudno day ta, P1 Mendez. Isu akasapulan tayo tinananay apanaganos. Tapat check. Addan tumot laeng ti maduktalan tayo. Bogi, no asino man dayjay anak text. Patyak nga amunak. Yawa mo. Amin da kita tapon tayo ang makamo iti kinasya sino yun. May bagnin. Bogi, Malaksid lang yan. No may samot lang kadag iti tao tayo tagar-aramid iti kasyay. anya ti kayat mo asawan. Kas kumasya kamo. Amok ti amin may papan kada kayo. Kasta ti kayat ko asawan. Oh, Monica. Adda kayo gayam kinimanang ising dito'y simbaan. Namuak namin tinapasamak ni Padre Simon. Nagdanagag. Anya? Danda ni gaya man na isagmak ni Padre. Ay, naimbaglangan ta dadag iti taok dito'y simbaan. Apaman ang adlaw dati napasamak. Imarayat da adagos. Ngaman niya tinapasamak. Kasano anadang randay di alalaki, ti bagina? Saan mi mataninam na matikas di mapasamak, Monica? Isu nga atapan mi nga amuday di alalaki ama isagmak matlaeng. Gapoy ti pan nakatiliw na. Isu nga inunaan nandag iti atapan na amang pataykan kwa na. Ebe, Kasta ti rumrumar iti investigasyon. Isu ati ikagkagumaan mi nga amon ita. Ket no asino dagiti koneksyon dayjay alalaki. Saan na sinsinan ti mensahe anaawat mo, Leon? Jonah, No asino man tinag-text amay saka a drug lord. Sigurado nga am mo matlaag. anya ti kayat mo asawan. Kasano ko mga amo na ti maipapankan ka? No di na kaam-am mo. No asino man dayjay, mabilbilang entertaw na. Jak itulok ti kasjay nga aramitan na. Iso nga aganat, no asino man dayjay, tatalaga asingirak itinangina.
Awan na pulos tim ako na ni Monica. Malaksida na singlet. Relihiyosa pa eh. Pudno day ta, Father. Hepe, mabalin ka di. Di na ko nawagan iti kasta. Anya ti kahit maasawan. Simon ko malatan. Sana bale. Tapanag kita. Saad mat nga agin na dayo ti dadta. Kan naglag ang tirik na kan ka, Hepe. Kinapudno na. Kaslakab sa titrato kan ka. Ha? Mabalin ka di, Hepe? Day talaga yan. Ngam iti may sa kondisyon. Anya data? Narding, kunam kumalat tamatan kanya. Iti kasta, ad-ad dapay ang makapagsiningag ta. Naimbag matanda kayo ni Iha. Kung naklaki din, numarabyan kayo di simbaan. Di may tulog day ta, Papa. Kan may sang, amumi ka ni Yaya Ising, adi mo magustuhan, numarabyan kami. Nang runak at adadagiti na pasamag diti lugar tayo, ama ko nag at talagamat at delikado. Agpaiso day ta, Iha. Nang runa itata... Taan niya, Papa? Ta agrayra dagiti managdakdakas. Kat awan ti pilpilyenda. Kas kuma iti napasamag itay na biit dito balay. Napabutak ti may sa akotse tayo. Papa, Kasta ti kayat ko asawen, Iha. Iso asapay la kuma. Taagan nad ka akanayon. Ammo, Ma'am Chuna. Talaga gayam ani Padre Simon laeng tinakarangot jay lalaki anang kemegken kuana. Isig? Kinasarsaritak ni Padre Simon. Iso ana am wakti amin, ma'am. Imarayat laeng dagiti pulis nga agbambantay ijay simbaan. Iti natengelan ni Padre dayjay alalaki. Kasta gayam tinapasamak. Un, ma'am. Ni Padre tinangibaga iti amin. Dakkel ti pamatik nga agbayag dito ni Padre Simon. Ngamin, saan amabuteng ken kabailan na asalakniban ti bagina. Day ta ka di apalay, ti Juan Mendez. Wan, Jeff. Iso day ta. Naulimak ti aglawlaw. Jeff. Agsagana ka laeng. Narigatan. Ang mga nadadakas ang mapasamak. Amumatan. Nudaduma. Paggadti pa si mudaag tinalabas a kinaulimak ti aglawlaw. Di kagdanak, Chief. Kanayon anak kasagana. Nasayaan. Kasayatan day ta. Tapno saan takit di ang may sakit. Amkam kade, nga ang mga nuadapay laeng paggad ang mapasamak, Monica. Iso akayat mo akaduan ka pay laeng dito'y silid mo. Jack ilibak Yaya Ising. Monica, Talaga anapabot nga na kiti pa nakapabutak ti may sa akotse itay nabiit. Iso anong kastoy arapiin? Madandanagan akmatan. sa bagay, normal day ta, tatao tayo matlaeng balasang ko. Normal nga agdanag tayo. Yaya Ising. Ngam saan arumbe nga iruam tayo ti bagi tayo iti kasta. Nasken ada tayo matlaeng ti mangisuro iti bagi tayo nga agbalin anaturag. Tapno saan nga agari ti buteng iti barukong tayo. Talaga saan ang mapunas iti panunod ko. No asino tinag-text kanya. Saan mo't nga rod ang makontak ti cellphone number na? Padasig man nyawagan. Ang mga numakontak ko itan. Nas ka na mamuak no asino tayo. Diyos ko. Talaga saan na makontak? Sino tiyawanan pain? Anya pa'y tiya muna may papankanya.
Nagsabi ko ngayon eh, Arding. Wen, Simon, tanapatag dito ang pagsaritaan ta. Anya ti kahit mo sawan. Bayat ti panaggubalyo iti day di alalaki. Adda ka din nadlaw mo akakadwana? Panag ko nakatawan, Arding. Tanod na. Pinagtinulungan da ko man. Ay, sabagay. Hangam sa nabali. Saan kami ngagsardang iti panag-imbestigar mi, Simon? Ket, ano san na kuma? No agsubli-subli ak ngagdamag kan ka, may papan iti napasamang. May sang amin na pamuspusan dayta. Tapno inot a malawagan ti amin. Nagsabakan arumwar, Leon. Napatagta si Kaswag, Jonah. Ngamawan pa'y turog mo. Ah, kasano nga mom? Kaputa nagpatnag a pinalpaliiw ka. Amok asaan ka nakaturog apulos. Kat amok mo timang burburibor kan ka. Tinaawat mo at text idi kalman. Jonah, Amang nga nasken na rumwara. Di kagda nagtawan tinta ka sa mapasamak. Ken maysa, adamat ni Bogi. Di nakbaybayan ni Bogi. Iso at di kagdanag, Jonah. anak ko, saan tayo ang makasigurado iti talgad tayo? Iso ano awan mutla ang tinapatag apapanam. Dito'y kalatan balay. Di kag nanang mama. Ija kami lang simbaan ka ni Yaya Ising. Kan oray no addaag diti balay. Saan lata na talgad? Ha? Napanagnagan tayo dayta, mama. Iso nga oray sa dino itati ayan tayo. Saan ama ko na anatalgad? Takabaulan lagi ti managdakdakas ti agaramid iti krimen. Iti oray sa dino. Naimbaglagi din tanadanon kayo dito balayo, Mayora. Napatagsakit diti gagaram, hepe. Adala ko mas sumagmamano sa lutsod kada kayo. May naig iti napasamak dito'y balayo. Makatulong ka di dayta iti investigasyon. Tapno maduktalan no asino tinagaramid iti kasjay. Namnamaan mi akas pa, Mayora. Hepe, Sapay lang kumata ipaayo ti kooperasyon nyo, Mayora. apay ket din asaan? Sige, hepe. Nakasagana ak ang makitinnulo. Naulimot mo tinapalabas ang nagpatnag dito'y Monica. Awan tinadla ko ama di anapasamak. Ken maysa. Nanayunan pa'y dagiti pulis ngayon baon ni Narding dito'y ngagbantay. Kastagayan, padre. Wan Monica. Oh, kumusta mati di balay ah? Naulimak mat. Naulimat ko nam, hanggang nagunag matisin na mo. Padre. Maamamak ka kading aging gait ha? Diya kilibak, padre. Ngamin, amok nga oray sa dino. Saanin anatalgad. Anya? Patsak nga mo yung matdayta. Kitaan nyo laangan. Mismo nga ija karahim eh. At na nakastra ka man nagdakdakas. Napaputak ti may sa alugan mi. Da kayo mat? Pinagaramidan da kayo iti dakas. Naimbaglaangan takabaalan nyo asalakniban ti bagiyo. Tano saan? Amang ano anyan tinapasamak kada kayo. Uwan nga rod. Danta niya akong Monica. Nga madamag ko man laang, Padre Simon. Kasano ana arami dyo ti kasjay? Monica. Kasano a kinabaalam a pinarmag ti lalaki anang kamagkan ka? Panakunat. Ura asino. Kabalan na sa lakniban ti bagina. No agpaggadan, Monica. Padre, Kasta tinapasamak iti day ti Arabi. Narikmat nga agpaggadak. Iso ngayon kagumakon ti limaban. Ket amo ka di nagbinaybayan ti Diyos. Iso anaparmat ko jay lalaki anang gamat kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan ka din ti sabali asaludsudem, hepe. Nadamag ko aminan, Mayora. Ngam no bilang adan tupay. Sapay lang kumata sa andak akagura, no kasarita kayo manen.
Apay ko makagura ka, hepe. Amok nga aramidam laang ti trabahom. Kan maysa, kayat ko amasulbar ti amin. Kayat ko amatiliw ti awanan bain ang nagaramid iti kasjay diti balay. Mayora, Agtalagak iti kabaalan nyo, hepe. Iso anam na maag nga iti kabiita na panawan. Matiliw yu jay lalaki asimrek, kenang pabetak iti lugan, iti mismo agarahemi. Sinaludsod mo kunkwa na ti kasta. Wanya ya. Anya ngay ti kunana. Kunana nga uray asino. Kabailan na asanak ni Banti Baginan magpagkan. Basta saan ang maunaan iti butang. Ay na, no siyak siguro. Yak kabailan ti lumaban iti managdakdakas. Yaya, Nakaamamak ti kasta niya. Kasanon no patayin da ka no lumaban ka. Ay, agraira itan ti kasta adamag. No lumaban ti tao, mapapatay. pwede na nakabutbutang yaya. Ngamsikan amis mo tinagpuna kanyak. Saan arumbang nga agbutangag. Tapno saan nga agari ti panagamak iti barukong. Naimbaglangan tamayat ang makitinulong ni Mayora Rogantean niya, Chief. madlaw ko talaga kayat ni Mayora ang maurnos ti amin. Ti kayat na ket kanayon ano uli magti lugar ang masakupan na. Chief, Iswarum bang lang aramidan tayo mati amin nakabaalan tayo. Ipatungpal tayo ti linteg. Ket salwadan tayo ti linak ken kapyan. wala Chief. Trabaho tayo dayta. Iso na lang, takas itin ako namon. Nasirib met dagiti managdakdakas. Saan tayo ida basta mabisto? Ta saan tayo met nga ammo ti kinasya sino da? Chief, Ngam saan tayo magsarteng? Ituloy tayo ti agimbestigar. Kanagkalap iti impormasyon. Tapno makamag tayon dagiti managdakdakas. Anya ti ko na dagiti kinasaritam at tao tayo. kawan ti may bagada amo. Saan damat nga amo? No asino nga talaga ti mangkonkontra kada kayo? Maburbur tya anak iti kastoy ang mapaspasamak, Pogi. Amo, Asino di nag-text kanya? tsak masungbatan dayta, amo. Am-am mo naglaki di dayjay. Taapay akas di tinakalanad iti text na. Sana bale, amo. Ika kumaan tayo nga amuan. No asino dayjay, nawanan bain. Hello, Leon. Ang mga numarabiyang nagkagawin dyan. Leon, At ang amin napatig nga si Kaswar. dakan ka dayta. Ngam aganad ka kuma. Agyaman ak dyan. Ni Monica, Saan da pa'y asimangpet ka ni Ising? kasta ka day. Wen, ngam sa nabale. Imbagamot ni Monica nga agsubli adagos. Iso adi ka madanagan. Sa dinuti pangipanam kadagiti ginatang mo, Monica. Iti ayan dagiti na biktima iti uram, Padre Simon. Mapan ni idatas ijay. Sakbay nga agawit kami kaniyaya ising. Talaga di mo maliplipatan ti tumulong ka dagiti agkasapulan ha? O bingat pa'y lang. Impasigodan ni Mama Arumbang at tulungan dagiti agkasapulan, Padre. Kat imot ko dayta apan lusuro, aging gating makalak. Talaga nasingpet kayo sa nga pamilya. Padre, Iso adya kon mas daaw. No apay nga ipatpatag dagiti umili ti inam. Nga iso ti Mayora dito'y San Bartolome. At dagiti kasapulan tayo dokumento, Chief. Nasayat ni Rodno Kasta, atong. Dagita dokumento ti igam tayo. Iti panangsarak tayo iti balay agagara tayo. Chief, Ala, pagsaganaan mo dagiti kakadwa. Kasarita kayo pa'y amin. Sakbay nga agtignay tayo. okay, Chief. Permission to leave, Chief. Carry on. Adamanan isa yung kat nga operasyon. Sapay lako matatarabayan na kami ti Diyos. Yamang kami tulong na impayo. Yamang kami unay.
O anya, ada ka din nabi ngayon amin. Nasaya at mat. Baliwan min tumanan ti umay mangtad iti tulong. Ay, namuli ka. Nakaragragsak daan na kaawat kadagiti inted mo. Babaon man lay ti kasta nga aramida. Ket maksayan ti parikot da. Gapo iti pan nakapukaw dagiti pundar da. Yaya. Panagkunam ka de, kat saan da pay laang akontento ita. Tadamutan dagiti na ipatakder apag naedanda. Nga impa ay ti lokal a gobyerno ti San Bartolome. Yaya. Amok nga adalata sakit tinakam da. Gaputan na oram amin dagiti pundar da. Idi na oram dagiti babalay da. Kaday dati kang runaan ang makagapo. No apay atultulungat ida. Mama, apay nga awan pay ni Papa? Itay pa'y bigat nga inyawag na timaladaw a panagawid na, iha. Kasta ka di, Mama? Uwan, ada ka nung kami napatag nga si Kaswan na. May papan ka di iti negosyo? Apay, Mama. Nagsinnaay kayo, Mat. Mabalin ka di, iha. Saan ko maasyak ti pagdamagam iti dayta? Kasaritam tulaangan ni Papam inton mawayaam. Apay, Mama. Ada ka di mapaspasama kadyak mo? Ne, awan ti kasta nga impagak, iha. Basta ni Papam tulaangan ti kasarita. Amo, di kay manan matimtimay. Maburiborak nga mina talaga, Pogi. Jak amono anya ti rombang nga ramitan. Oran niya ti mapaspasamak, amo. Adak laeng dito eh. Amo yu dayta. Nakasaga na aga mga ibuisi ti biyag ko para kada kayo. Amo yu matayta, saan ka di? Kinapudno na. Si kalaeng ti pagtaltalkak manipod pa'y iti, Pogi. Kat sapay lako ma. Tadi mo tadailan day ta pa nagtalagkokin ka. Bo. Sumagmamano atawag tinakawaras iti aglawlaw ti simbahan. Simon, Agyaman ak narating. at adupay ko ma. Ngam adda ngamin operasyon mi itarabi. Kastamat lagayam. Ang mga ano kasapulam dagiti taong nga dito eh. Umdas kami matkidya mangisayangkat iti operasyon. Iso nga dalata dagiti tao nga agbantay dito eh. Anya ti isayang katyong operasyon narding. Medyo napaggad. Iso nga iramraman da kami kuma iti kararag mo. Sige narding. Damdamam dayta. Kati ko man Diyos ti magtarabay kada kayo. No kasta, inuroray nag-iha. Madanagan namin, Papa. Saan ka di nga imbagakin ka ni mamam, di inyawag ko kinkuana? Imbaga na, Papa. Ngam talaga ngamin adyak makaid na. Unay ka lagi, dinaya. Anya ngamin tiya sa sikaswan. Anya pa'y kuma? Tinegosyo, iha. Ngam apay akaslasaan ang makasungbat ni Mama Itay. Edi damdamagag kan kwa na ti may papan iti dayta abanag. Dayta ti agpaiso, Papa. Iso nga rod nga inuray ko asumangpad ka? Tas sikan amis mo ti kasarita? Negosyo, tas asikaswa, iha. Makumikom laing ni mamam. Iso siguro akas jay ti jarna. Amumeten, nagsasaruno dagiti pasamak dito'y ili tayo. Kat dayta siguro ti pampanunutan ni mamam. Mendes, aganat kayo. Ijay kayo bangir. Tada kami ti makamo dito yung bangir apasat. Matongpal, Chief. Kakadwa. Follow me. Dagi jahin da Mendes. Agtignay kami matan. Sinyasa kung dagi ti kakadwak. Men, move! Sapay lang kumatag baligi kami. Ngawan ti asino man ama isagmak kada kami.
Di ka kadiag pampanunot, Jonah. Leon, No kasta nga dadamagan ni Monica, sumungbat ka kumaiti na sayat. Iti kasta saan niya agatap dyan ta. Jakon kaya't ama ulit pa iti kastay na pasamak, Jonah. Ta iti sumaruno, sigurado at amakaraman ka man ng kanyak. Jak makaturog. Iswa kasayaatan no agpaangin agpailang dito tirasa. Aglalaok ita ti marikrik-nak. Masurunak. Gapo iti aramitan ni Jonah. Ngem, ad-adda ama borbor tsa anak gapo iti mapaspasamak. Asino tewanan bain namang konkontra kanyak. Apay akaslam amo naglaunay. Siyak ti kabilgan dito'y San Bartolome. Ngem iti mapaspasama kita, kaslaki din adda pa'y nabilbilig ngem iti siyak. Jak lakit di itulok nga adda pa'y nalalaing ngem iti siyak. Amangan ngamin no dumteng to ti kanito, ket siyakton ti delikado. Rombeng nga itapay laing, ket maipaknin no asino man tewanan pain amang kalkalaban ka. Anya dagit siya putok. Sumre ka kadagos. Amangan no sakit diti sumaruno apaltugan da. Diyos kay, anya manenti kayat asawan da ito'y mapaspasabak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakastrek akon. Ikagumati ko pa. Ha? Nakadlawon dagiti rin ako ni. Men! Open fire! Agad kayo lang! Saklit! Napuntak. Naskin ang maidaulwa ka na imbag dagiti kakadwag. Diyan kaya nga da maisagmak na dakwa lagi. ano nagigyan utok? Jak pa'y mo. Or-orayit nga ron da sumrek ni Bogi, tapno maamwak no anya dagi siya putok. Diyos ko. Agtalinaid ka laing dito'y. Di ka rumrumwan. Leon, apay day tapaltog mo. Jak itulok nga dakit din mang butbuteng kada tayo. No kasapulan na pumatayak, aramidan. Maday ko naganap mo. Iha, Nang ron nakatremor pa ilang ni Papa. iha, agtali na agtalaag dito'y. Saan ta rumrumwar? Mama, Ang mga noonyakit di mapasamak. Narigatan, iso adito'y talaag. Men! Hold your fire! Hold your fire! Chief, at nakalibas ka dagiti na danon tayo dito eh. Mangbilin ka kadagiti agbati dito yung ag-imbestigar. Nasken asurutin tayo dagiti nakalibas. Matungpal, Chief. Kartinga Mendez, sakbay ang makadayo dagiti naglibas. Asino tayo ito'y pinaltog ang Bogi. Nasiputak nga mararubayan na mo. Kaya iti sinitar ko. Nagtaray. Kinamat ko. Kaya iti nakita nga tayo nasot na. Ino na ako. Anya. Big-big-bigak na ruda mo. Amangan mo't tao ti maysa. Kadagiti ka kompetensya tayo iti negosyo. Sige. Amuam ti kina siya asino na. Sakpay nga yawag ko kadagiti polis. Tano maamuam ti kina siya asino na. Amangan no masumbatan maten tinabayagan na sa lunsod ko. May papan iti mang konkontra kanya. anya nga tanti mapaspasamak yaya ising. Jakmat amo Monica. Ay na, pabutangak pa'y nga roden arumwar dito isilet mo. Yaya ising,
Iso adito'y talaang saan ta arumrumuar. Di papa. Di pala nagsubliman ni Pudi tayo rimuar. Ay, may sapay da ita. Iso amadandanagan meten ni mamam. Chief, awanan. Saan tayo na nasurutan dagiti naglimas? Kasano itan, Chief? Agsubli tayo iti pasdek arinaw tayo. Tulungan tayo dagiti kakadwa nagbati dyan. Matungpal, Chief. Alam kakadwa, agtignay tayon. Yes, sir. Apay awan pala ang dagiti pulis, Leon. Ne, diya ka mo ah. Itay pa'y mo't nga inyawag ni Bogi. Ngam, awan ta pa'y matlaing. Oh, Diyos ko. Talaga buntog dayay a Hepe Salvador. Kastamit ang dagiti tao na. Agpapada da amin na buntog. Awan ti sirbida. Leon, Talaga man. Noad da pa'y kakadwa tinapaltugan ni Bogi. Ang mga noan yan tinapasamak kada tayo ditoy. Awan sirbida jay a Hepe. Men, siguraduan nyo ang mahalayo amin nga ebidensya. Maaramat tayo dagita. Yes, sir. Chief, adaawag manipod iti presento. Kasapulan da mayora ti tulong. Anya? Adan na pan nakakadwa tayo. Mendes, naskan as sumaruno ta adago si Jay. Ang mga nuan yan tinapasamak. Matungpal, Chief. Men, pagbati kayo dito. Agad kayo lang. Naskan nga agresponde kami iti awag ni Mayora. Papa, adan dagiti pulis di tarwar. Ay, kinapudno na iha. Masurunak! Nagbuntog da nagresponde. Kan maysa, dagiti laeng tao ni Hepe ti adda dita. Awan pa jay kunang a Hepe ti pulisya. Anya? Isu ko matirumbang anang idaulo ka dagiti tao na. Ngam awan man. Talaga nga awan ti sirbida jay a Hepe. Ne, adda manan simmang patalugan dagiti pulis. Ang mga noda ni Happy Salvador, papa. Kasapulak ti statement ti driver bodyguard ni Don Leon, Mayora. nakasagana ni Bugi amang tad iti statement na, Hepe. Naskan nga wisan medyo presinto ni Bugi. Ha? Dahil ti SOP. Kat namnamag ang makiko-operate ti driver bodyguard ti asawa yo. Di kagdanag, Hepe. Makitinulong ni Bugi. Ibagana no anya ti talaga anapasama. No apay anapatay na ti tao anasiputan na nga umar arubayan. Di mo ka di kasarita ni Hepe? Amumat niya agburburek ti darak kenkwana. Leon, Masurunak! Tay tala nga si Mangpay. Anya launay tinararamid na. Kasanon, no adanda ka sa napasama ka na tayo. Leon, di ka ko maagpungtot. Agkalma ka laeng. Kasano nga agkalmaak no kastamat ti jarday ta a Hepe. Talaga ang masurunak launay kenkwana, Jona. Iso adyak kayap ang kasarita. Madamag ko pinapasama kay Jayan niyo, Monica. Padre Simon. Naimbaglangan ta na alibtak dagiti bodyguard ni Papam. Tano saan? Ang mga nonyan tinapasamak. Day tangarod kad. May katuan da ang dahil ko sa napasamak ijaayan mi, Padre. Isungagat atap ako na. Anya ti kahit mo sawan. Adan samat jak ammo ang mapaspasamak. Anya? Panagkunak. Adda ti saan nga ibagbaga kanyak damamak kan papa. Anya jay kunam, Chief? Mas dahwag. Taapay asaan asimango ni Don Leon iti panagimbistigar tayo. May papan iti napaltugan kan napatay ti driver bodyguard na ija asidag ti balayda. Anya? Rumbang kumanaala tayo mati statement ni Don Leon. Ngam no apay asaan asimango kada tayo. Ang mga noing talagnan ka ni Mayora ti amin, Chief. Oh, Saan ka di posible dayta, Chief? mabalin mo takasta. Ngam kasayaatan ko malakta. Numaala tayo mati banag ni Don Leon. Tapno mamuan tayo ti amin. Anya ti amu tayo. Amangan no adamat pakainaigan iti kompetensya iti negosyo ti amin. Chief,
Iso a kasayatan mo't laang no makasarita tayo ni Don Leon. Kat maala tayo ti bandag na. Amo, narigat no agatot dagiti polis. Iso kasayatan mo't la siguro. No sumango kayo kadakwada. Buki. Narit na ngamin nga sana kontento ni Hepe Salvador. Iti panangalan na iti beneg ko laeng. Adulaon na iti ammo ni Hepe Salvador no kastabogi. Isuntupay. Naladaw nga imay. Saan ka di? Amo, Sige. Tapno awan ti makunkunana. Siya ka mismo ti mapan iti ayan na. Personal a kasaritak ni Hepe. Nakikita na kung kadamo ni ka nga may dito'y mayora. Kahit kayo mo't kami na kumustahan, may papaniti na pasamak. Napalalo pa'y laang ti panagdanag ko, Padre. Mayora? Saan asin sinanlaang apasamak dagiti napasaran mi iti kalabas? Iti panagkunayo, Mayora. Anya talaga ti panggap dagiti agar-aramin iti kasjay. Padre, Per-personalan da kayo mata? Bueno, nairanran na lang dagi jay. jak amono anya ti sarita at Padre. Taaging ga ita, matikti kawak pa'y laang. Madlaw a seryoso ti saritaan da Ma'am Chona ken Padre Simon, Monica. Yaya, Talaga anaya sidagmeten ni Padre ti bagina iti pamilyayo anya. Padandanagan met no kasta nga dadakas ang mapasamak kada kayo. padno dayta yaya ising. Mariknak ti panakisimpatsya na kada kami. Nasingpet a talaga ni Padre Simon. Awan ti makunakken kwa na. Yaya, Iso asapay la kuma. Tawan ti dakas ang mapasamak ken kwa na. Akas itinapagteng dagiti immo na anagbalin akura paruko dito'y ayan tayaw. dayta mo ti kanayon ko nga ikarkararag yaya. Ti agnanayon a kinatalgad ni Padre. Monica, Gusto ka ngamin. Nasingadan kada kami ni Padre. Kat makunak akasla kamang matdan, ti pamilya mo. Kompletong dagiti report, may papanitiin sayang kato yung operasyon ni Dirabi, Chief. Nasayar law na Ay, sayang. Awan tinakamag tayo. Ngam na-recover dagiti sumagmamano nga armas, iti dayjay apasdak, Chief. Day talang ti pagsayatan na. Kunti may sapi apagyamanak. Awan tinaysagmak kada tayo. Wan nga rod. Tanwad da. Jak lakit di mapakawan ti pagi. Apay mat, Chief. Siyempre. Nasakit para kanyak ti maksayan iti tao. Chief? Ada tao. Kita no asino. Amangan no napatag ti gagara dayta. Ammo ka kaya't nagmat na makasarita. Isasya ko na mismo ti may Hepe. Agpaiso dayta, Don Leon. Kaya't ko kumamat ang maala ti banegyo. Ambom. Mas tawak. Apay kasapulan pa'y laing dayta. Kat naalayo matin ti statement ni Bogi. Don Leon? Saan ka di pa'y laing nga umdas dagiti imbagan ni Bogi? Kat isumat ti nakaengkwentro di napapatay? Kasapulan matlang ti statement yo, Don Leon. Amangan ngamin no adda pa kainaigan na iti negosyo yo. Iso ang napasamak ti kasjay. Hepe. Oh. Apay kaslanak lahat kayo, Don Leon. Apay ang nairaman ti negosyo kiti saritaan. Don Leon. Saan ang mailibak ano daduma? Negosyo ti rason. No apay nga adda dagiti pasamak akas itinapasamak idirabi. Ha. Iso kahit kayo mata makasarita. Tabarang no malawlawagan ti amin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Monica, saan akong nagbayad? Agpakada akon. Ito nanda
kayon, padre? Da kami kaniyaya. Sanan. Kabalakmat kat. Ngam, padre. Sanan, kunakmat. Sa nabalay tal daw man. Kan may sa. Ada pa ngamin papanak. Kasta ka di? Un mo ni ka. Katagyaman naklangan, ha? O sige nga rot, padre. Agan anad kayo kuma. Kasla makapungpungtot man ni Don Leon ang naggapo dito'y opisina yo, Chief. Kasta ka din? Awan mo ti amok arumbang apagpungtutan na. Ha? Awan mo ti dakas ang nagsaritaan mi. Kan may sa. Inalak lang iti statement. May papan iti napasamak iti balayda. Chief? Kat no nyaman ti nagpungtutan na. Panagkuna. Awanin ti bibiyang ko. P.O.1 Mendez. Panagkunak, Ma'am Chona. Rumbang lang adda kumamatan security guard tayo dito. Ising, Kasaya ata no adda security guard tayo dito. Tapno saan basta makaaramid latan iti anyaman dagiti agpangpanggap iti dakas. nilaang yun ti makaikadang iti dayta. Anya, Dayta ti agpayso, ising. Amumatan, saan akayat nilyon nga ada sa bali a tao dito'y balay? Malaksid kada tayo. apay ngay ni Bugi, ma'am. Nabayagan a driver bodyguard ni Leon ni Bugi. Isulaang ti pagtaltalkan na. Ang padasag lata nga ibagakan kwa na ti singasing mo. Anya, ay isaanon, ma'am. Ang mga numakaungat pay ni Sir Leon. Di la ko maibagbagakan kwanan day tasing-asing ko. Anya jay ko nambogi. Sumat mamanong araw mas sinakumpiskar dagiti polis. Gapoy din sayang katdang operasyon ni Derabi amo. Anya? Day tagayam ti makagapo. No apay asaan da nakaresponde a dagos. Punyeta! Amo. May baglangan. Tawan tinakamag kadagiti tao tayo. At dadua na papatay. Emawan tinakamag asibibihan. Talaga akarkaritan nagdayjay a Hepe Salvador. Pues, mapagkan nga rod noan niya ti tarigagay na! Mapanagnakamot siguro ang napaggadon dito'y lugar tayo. Gapo ka dagiti mapaspasamak kita. Saan ka di, iha? Mama, Di mo kanila takayat ti mapanidya abroad. amo yung mat no anya ti decision ko. May papan iti dayta abanag, mama. No kakuyog kayo ka ni papa. Sige, mayata. Ngam na si Isyak laang, jak kayat. Ngam iha, nakaamamakan dito'y. Amo mama, mas daawag. Ha? Apay, iha? Panagpunakat saan la ang mairandra na dagiti mapaspasamak kada tayo. Anya ti kayat mo asawan. Apay anak ko nam ti kasta, Monica. Kapilitan na pinanawa ko ni Bogi iti ayan dagiti tao mi. Nas kanyamin amay patungpal na ti kayat ko ang mapasamak. Hagsubli ako ni Jibalay. Ang mga noon niya manan ti panunutan ni Jonah. Nang runa ni Monica ang anak ko. Jak kayat ang makadlaw ni Monica. Itipod no ang mapaspasamak dito'y San Bartolome. Itay ka kadipay, Narding? Saan mo't kit di, Simon? Nagapam ngamin. Napanak iti balay da mayor, ha? Ha? Kaya nadapay ngamin di magasa. Sabayan nagdiretsuak dito eh. Kastagayam. Oh, ada ka di masapol mo kanyak, Narding? Awan mo't kit di. Iso na lang tamok anasingit kay ti pamilya Rogante. Barang na matulungan na. Ah. Anyat kayat mo sawan. Talagaan na impluensya mo't ni papam anya, Monica. Apay anak ko ng dayta, yaya isi? Nakapatay ni Bugi a bodyguard na. Ngam saan man laan na ibalog. Uray ibaga tayon ang nagpiyansa. Ngam di man la na isirek ijay pagbaludan. Iti uray apag kanitulaeng idinto ta nakapatay. Kat amo, babaen day ta iti impluensya ni papam. Ken nalabit aga pumut laeng iti posisyon ni mamam dito'y lugar tayo. Masigurado kang palami ispay lang dagiti managdakdakas ita. P.1 Mendez.
Chief, Iso nga damat gundaway tayo nga ginana. ngam na siya, jak ka sa Poland day ta, Chief. Tamo, awan mo ti plano nga ginana. Ato. Kabisado kan, Chief. Awan iti bokabularyom ti palikas nga inana. Amok nga gimbistigar kalata. Kaya't katulungan. Day ta ti pangeddan ko. Okay. No iso ti kunam. Iso nga rod ti mara. Saan mo mo't akadwa ni Bugi ang nagsubli dito'y balay? Imbagak ngagpaknipay laeng. Patsek na pudot dagiti pulis ken kwa na ita. Gaputan na patay na dyan nasiputan ng marubayan. Di ka kadima ama. Nga ang mga numasdaaw dagiti masatnan. Gaputa saan man laan na balod ni Bugi, idinto ta nakapatay. Jonah. Anya lang Awan ti bibiyang ko itanyaman ako na anda. Awan ti bibiyang ko kadakwada. Leon, Nalawag mat sigurong tayo takin ka, Jonah. Awan ti bibiyang ko iti asino man. Saan mat akadwa ni papam ni Bugi asing mangpag balasang ko. Yaya, Uno, ang mga nusumarunumot laang ni Bugi. jak amo, Yaya. Ay, nang baglaang tanasiputan ni Bugi day di alalakyan niya. Tano saan, ang mga nuad day naramid na adakas no nakastrukit di dito'y balay. Ay, saan na ay kamutlaasin na ayon? Saan nga min ama ponas ti atap ko, Yaya? Nga anya, Nga amangan. Nadakit di mat ilimlimot kanyak da papa kan mama. sino nga to day nga umawag? Ang mga nunapatad mo ti ibagana. Siya kundi mangsa. Rugantes Residence, hello. Awan mo ti sumumpat. Hello. Sino day to? Saan na nagsasao? Kat imbabanan ti auditibo iti bangir alinya. Anya manan ti kayat asawan ti kastoy na pasamak. Asino jay imawag asaan mo't ang nagsasao? Awan ti rumbang nga pagdanagam, iha. Agawid mo't dito ni Bogi. Adala nga mintinas kanya ramitan na. Kasta ka di, papa? Wen, iha. Kan maysa, kasapulak dito ni Bogi. Narigatan. Ang mga numaulit tinapasamak. Ang mga nuadamanin o marubayan. Anya? Papa, panagkunayo ka dikat maulit day jay. Diyakan mo, iha. Ngam kiti. Sa ganaan tayo no anyaman ti mabalin ang mapasamak. Kasayatan siguro nagsinatay iti papanan iti panagronda, Mendez. Adalatakin ka day ta, Chief. Dagdagal ti tsansa nga damaduktalan ta. Nagsinata nga gronda. Sikat ti matungpal, Chief. So kung nalam dagiti kakadwa na kaposte iti ayan dagiti papasurveillance tayo a lugar, ha? Tasyak, manglikawak nga kalap iti impormasyon. Okay, Chief. Mayatak iti day ta. Nga magandad kalaeng, P1 Mendez. Narigatan. Amangan kit dino dadakas ang mapasamak. rabi imanay Ma'am Juna. Madandanagan manan. Ha? Isin? Tunggal rabi ilatan akastoy tirik na. Takasanumat gamin. Nariribukan at talaga ti ili tayo. Wala nga ron, isin. Madandanagan akman. Ngamaan niya ngay nga ron. Awan ba't ti maramidak? Ma'am Juna. Dahil tati ang paiso. Awan mo't ti serbik a mayora dito'y ili tayo. Awan akulos ti serbik. May-mayan. Taday iti bukod ko alugan ti naramat ko iti panagronda. Saan da makadlaw a pulisak? Idinto tano jay may sa mobil ti naramat ko. Sumungsungat ak pailaan.
Sigurado ang makadlawan dagiti managdakdakas. No at dadaman iti aglawlaw. Ay. Nalpasa ko na ng likaw iti asidik ti simbaan. Isu ang mapanak ita iti lugar da mayora. Bareng no adda masalaw ko nga impormasyon. Ang makatulong iti panang sulbar mi iti kaso nga igami. Amok nga doon kadag iti umili ti masikuran. Gapo iti nabuntog unay ataray ti investigasyon. Takasano? Awan pa imot nga mi napulos ti nadoktalan mi. May papan kadag iti napasamak dito jurisdiction mi. Isu ang kasay... Ambos! Ikamang ko tilugan iti likudan ti puon ti kayo. Karting ak tinumsag. Aglingad ak dita. Ti paltok ko. Pinabetakdan tilugan ko. Sakmat! Awan tinapuntak. Ang daping manaw ang motorsiklo. Dayjay lakit di tinang salib kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kuna itay simmangpet ka, aso marunumot lang agawid dito ni Bugi. Dadalain pa asikasong kan kuan may papan iti negosyong saan ka ni. Katuan man. Apay nga rod nga aging gaita kat awan pay laan. Apay ka diya magagaran ka launay, Jonah. Apay. Plano man na nakasarita ni Bogi, kat kompormi man laditan, ti pagpabasol mo kinkwana. Yun. Dahil tamang ti paglaingam, saan ka ti? Ti agpabasol. Ti agsao iti banag nga awan mo, ti pamanignag mo. Mabaling ka di, Jonah. In kalamaturogen. Saklatan ti manguray kinibugi. Tapno maamuak no kumusta, di pinasikasok ken kuana. May papan iti negosyo. Chief, sigurado ka kading awan ti sugat mo? Awan, Mendez. Di nakpakadanagan. Dandanikan, Chief. Malas lang din ang sanib kanya. Di napatay. Jak nga rod sardengan, no asino man dayjay. Tirigat na, Chief. Saan tayo nga mo? No asino dayjay? Nalakalaang ang maamuan dayta. Kasano? No maamuan dayjay at di napatay. Patsyat nga dan tumanin sa bali a plano nga isayang katna. Tap no mapatay na. Kat dayta ti sagana. Ni Bugi lakit din jay si Mangpert, Monica. Alas 10 iti rabi yaya. Lepas na nga tatim pasikaso ni papakin ko ana. Dayta ti jak amaw balasang ko. Anya nga tatim paaramid ni papakin ko ana. Ay na, narigat asong batan dayta. Agtuglip kan sa yaya. Ay, wan nga raw balasang ko. Ala, maturog kan. Sumaruno akmatan niya aginalan. Basit lang dahil San Bartolome. Tapno saan ko ama-amuan tinapasamakan ka, Narding. Simon, Dandani ka ni Dirabi. Kasanon mo saan ka nakarwar itilugan mo? Sakbay na pabatak. malas lang no asino man dayjay, Simon. Di napatay. Narding. Kat gaputa di napatay. Agalwad na ron. Saan ko asar dengan? Aging gaadyak maamuan, di kinasya asita. Anya jik ko mama? Naambush ni Hepe Salvador idirabii. Anya? Naimbaglaangan ta nasiglat ni Hepe. Kat saan ang nagbaligi dyan ang ambush kan kwa na. Ngam napabatak tilugan na. Anya? Iso anas kan arumwarak, iha. Taitikas dyan napasamak idirabii ka ni Hepe. Sigurado nga ado tinaskan nga asikaswak ijay munisipyo.
Warasan ti damag dito San Bartolome, Chief. Atong, Ket sigon iti impormasyon anaala dagiti tao tayo. Ado ka dagiti agindag ti mabutbutang, gapo iti napasamak. umungam dagiti kakadwa. Kaya't kayo ang makasarita amin. Matongpal, Chief. Permission to leave. Carry on. Naklatak mo tapaman na namuak tinapasamak, Monica. Isungarod asinarak ko adagos ni Narding. Padre Simon, Iso binagbagak ni Narding. Arumbang lang nga aganad a kanayon. Agdadata ngamin itan nga adag pangpanggap itibiyag na. Ket day ti delikado. talaga anasingad kayon ka ni Hepe, anya? Padre Simon, Monica, berbер nga sa matlatang amina ni Hepe. tulagan mi ngamin day ta, Monica. Iso adi ka kuman makmaklaat. Ganoy iti sa mo dagiti umili. Adala ta panagraam iti tunggal maysa. Kastagayam, isang matlagayam a berbер nga sa matlatan ni Hepe Salvador. Siligin daw mo, amo. Saan ko pinatay? Ngayon pa, Chug? Anapabot nganday jay. Talaga bilibakin ka, Pogi. Sabali ka. Amo, Asino ti mangipagarop a kabailam nga ramidan tigas jay ngagmay-may sakalaeng. muna kon, amo. Amo makabalak nga ramitin ti amin, para ken ka. Sa bagay. Handa nga taitan ti pampanunutan da jay a Hepe Salvador. Sigurado atin namnamahan day jay. Katadapay sumaruno pa nagtambang nga mapasama. Ngam ti dinam mo. Kat talaga, abinakbutin tayo lae. Noita, awan pa'y pamalpalat patak no asino tinangaramid kanyang itikas jay. Mayora. Hepe, Nga may sa tiyambok. anyo dayta? Dinak napatay dyan ng tambang kanya. Iso nga ramidak mat itati amin. Tapno maamuak ti kinya siya sino na. Hepe, Kat iti kanito ang maamuak dayta. Siguradwak amalungsot iti pagbaludan. Wano saan? Aginanan iti agnanayon. Saan ta kadipay nga agawe, Monica? Di mo ka din kaya ti kadata diti simbahan, yaya? Saan nga iti kasta balasang ko? Ngem amangan no sa pulen na tan ni papam. Laglagi pam asaan ta nagpakadakan kwa na. Bimanaw talat ta itayon. Awan ti parikot iti dayta, yaya. Maawatan na lagi ti no apay ari muerta. Monica, Siyak ti makaamo. Di ka agnanak. Anyat madamagan, P1 Mendez. Pasensya kan, Hepe Salvador. Ngam awan pa lang ti resulta ti investigasyon. Nalaing dagiti awanan baing, Hepe. Awan apulos ti pagilasinan, iti kinasi asino da. Saan ang mabalin nga daklatan dito yung presinto ang nakamutalang? Hepe, Naskan nga tignayan. Jak itulok nga agtalinaid anawaya ti asino man. Anang aramid kanyak itikas jay. Sa anak nga agong onget, iha. Mas daawak lang amin. Iso nga inawagan kan. Pasensya kan, Papa. Nasaan ako na nagpakadakan kay kay. Makumikom kayo ngamin kanimang bogi. Kasla na patag di pagsasalitaan. Iha, Yung sana balit agawin kami kaniyaya. kastaya. Wan, Papa. Alangarod, orayin kayo diti balay, sakpay arumwara. Sa di na ti papanan niyo, Papa? At dati saan anay ringpas ni Bugi di Rabi, may papan ka dagiti papasi-kasok kan kwa na. Mapanmilaing suknalan, saan ngamin na mabali na mabaybay anday japanag. Ngam kasi tinakunakon,
Orayan kayon kiniising. Tawan pa'y matlaeng di orayak nga awa. Chief, anya ti aramidin tayo dyan da mayor arugante. Ting-tingitingak ngamin ti amin, P.U. Mendez. May salang ti posible amang bilin iti tao amang patay kanyak. Ha? Panagkunam ka di? Kat adda pa kainaigan ni Mayor Arugante, Chief? Posible. Anya? Wan no saan. Posible mat ati asawa na. Saan kami nagbayag, Padre? Agyaman akmanin, Monica. Apag iso, tani. Ada nagsangpat dito simbahan. Ang mga nadag kumpisar kadakwada. Uwan nga ron, Padre. Narigat mat na mataktak ti rumbang aramidan niyo. Si kakit di man. Ala, aganad kayo kanimanang ising iti panagawid niyo. Diyos ka. Apay saan matlaeng nga nyo mawag ni Mr. Wong. Rumbang ko mga mawagan tayo jay. Tapno na amuwa ko noan niya ti desisyon na. Imposible mo ta nagbaliw ti panurot tayo jay nga inchi. Saan laing nga nyagbidto tayo jay? Jak lagi di tulok nga agbaliw pa iti panunot na kalpasan ti saritaan mi. Ang mga notanda mo ni ka. Inakitain no isodan ti dimteng. Agbayag ta ka di ijay ayan dagiti tultulungam. Saan niya yan? Dumagas talaan, taamok no anya dagiti masapol da. Nasaya at ngarod no kasta. Apay, di mo ka di kaya ti mapanitya niya yan? Saan nga iti kasta balasang ko? Isu na laeng ta ang mga nuor-orayon na tan ni papam. Si kakit di man. Mabutang kalaunay ka ni Papa. Di ka ganag kung naklangarudan. Siyak ti makaamukan ko ano. Jaklaim pagarup ti umay mo, hepe. Awan kayam, nadamag ko tinapasamak kin kay di rabi. Naimbag lagi din, ta saan ka anaan ano, hepe. Inutil ti asin naman na ng tambang kanyak, Don Leon. Ha? No saan nga inutil? Amangan no nagnerbiyos. Iso adinak na purwan. Hepe, hepe, hepe. Saan arumpeng ngagsasaukay ti kasta? Di ka katagiyaman, ta saan ka anaan ano? Kasanon, no timangad kay ti barsa nga, gapoy ti napasamak. Sayang ka met no lamutan nakalaing ti daga. Don Leon, saan to ang mapasamak na ita? Siguraduat nga umun-una alamutan ti daga, ti responsable iti napasamak kanya. Anya? Kasta talaga ti plano, Don Leon. Isu nga ramidak ti amin, tapno maamwak no asino ti responsable iti napasamak kanya. Katkas iti nakunakon, paginanaek iti agnanayon, dagiti adda iti likudan ti panakatambang ko. Ammom, hepe, sa anak anaiyanak idikalman. Masirok ko, no apay akas ti ibagbagam kanyak ita. Don Leon, Diretsain na kon. Husto ko man ti adu apalpalikaw. Pagat atapan na kadi. Ha?
Hepe. Apay, Don Leon. Adda ka di pakainaigam? I don't play that kind of game, Hepe. Saan ko nga aramid dayta? Ta ultimo siya. Ti pamilya ket makapadpadas met iti kasta. Don Leon? Iswala ding itek, Hepe, ngembidot ti atap mo. Ngem saan ka malaptan nga agatap kanya? Tamok at ipangibas-basaram. Ket ti panangsidsidir kuken ka. No apay nga gingga itaket awan payla tinadoktalan nyo, may papaniti mapaspasama kiti pamilya. Ha? Hepe, amok ka nasirib ka. Iso adi ka kumagpailuyo si tibidot nga atap mo. Agmulagat ka! Tapno maamiris mo nga agpada ta biktima kadagiti mapaspasama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kitay pa yung nakapanaw da Monica kan manang ising. Mayora rugante. Naggapu-dagayam dito'y simbaan, Padre. Un Mayora. Napagsaritaan mi nga ron ti maipapani tinapasamak ka ni Narding. Ay, nariribok una yun dito'y lugar mi, Padre Simo. Yak paiket din amuno anya ti rumbang nga ramidag. Amkag nga amangan lumapukawan ti panagtalag kanyak dagiti umili. Mayora. Ultimo siyak. Papupukawan ti panagtalag ko iti kabaalak. Gapo ka dagiti mapaspasamak. Mayora, sana rumbang apaidagal ka kadagiti mapaspasamak. Laglagi pa masikati inatiili. Ket, dagiti umili. Sikatinam naman da. Nang runa kadagiti kakastoy ka nito. Padre, Di kagdanag Mayora. Kanayon na nakasuportakan ka. Kastamot din ti simbahan. Amok adakkel ti maramidak iti kakastoy ka nito. Tumulong at amang lawlawan iti kapanunutan dagiti umili ti San Bartolome. Monica, nupil dagiti pulis dayta nakaparada iti batog ti balayaw. Ay, Diyos ko. Adda nga taman na napasamak di tabalay. Yak amo balasang ko. Dum sa agta na dagos, kaya't ko amaamuan no anya tinapasamak. Di kagdanag, Ma'am Monica. Awan ti dakes ang napasamak. Agsarsarita lang da hepe kan di papang. Ngam apay, P1 Mendez, anya ti makagapo? Pasensyakan, ma'am. Ngam confidential. Kas makita yun, man. Adak lang dito eh. Sa anak amabalin adungag, iti anyaman na pagsarsaritaan da. Ni, dayjayan ni Hepe. Isang tirimwar di tabalay. Anya ti inaramid ni Hepe dito, Papa? Adalas sumagmamano a banag as sinalodsod na kanya. May papan ka dagiti napasamak ka na tayo ti kalabas. Iha. Amom, bilibak kini Hepe. Iti laksid ti napasamak ken kuanay ti rabi. Ken agtultuloy latangar aramidan na ti trabaho na. Papa, Iso asapay lang kumata masolbaran dagiti mapaspasamak. Tapno may kanmet iti guntaway nga ginana ni Hepe ta nakakaasim at tayo. di ako nagbayag, Padre. Agyaman na kadagiti balakad mo. Awanan yaman na Mayora. Padre, sapay la kumata di mo ikan iti sabali aka ipapananday to'y nga ibagakan ka. Anya day ta Mayora. Ubing kalaunay ang nagbalin apadi. No saan ka mariro?
Ang mga noag kasadaran kayo laang ka ni Monica. Mayora. Patyak ngayon inaunak ni Monica. Kasta ka di? Wen Mayora. Kenda ito yung minti ayan tiragsak ko. Tiag serbi iti dyan. Manipod nakapanaw tayo iti balay da Mayora. Saan ka matagtagari? Oh, Adda ka din napasamak, ajak amo. Piwan Mendez. Nabagas, ti panagsasaon ni Don Leon. Ngam, kaslaman mo ti amo na itinapasama kanyak. Chief, Kat dayta ti pakatikawa kita. Isu apang panunutek, no anya ti rumbang na aramidan. Nasiri ba talaga ni Hepe Salvador? Pugi. Amo. Agasem. Amo na dagos nga dapakay na igak iti pan nakatambang na. Naimbaglangan. Taamom no anya ter aramitan. Iso nga ore adda atap ni Hepe nga adda pakay na igak iti napasamag kenkwana. Katawan matapulos ti pamanagnag na. Ngamin, nadalos ti insayang kat mo, kat awa na pulos, ti pamalpalatpatan ka. Pinasaritan ni Don Leon. Agam maapay natin. Simon, napanak na nagdamag kan kuana. May papaniti napasama kadakwada iti kalabas. Ha? Madamat investigasyon. Saan ka di? Kasta gayam. Kunaklakin din nun yan ti sinalodsod mo kan kuana. Apay Simon. Anya ti atapam adinamag ko kinidon yon. Kunak no ti may papan iti napasamak kan kay dirabi. Ha? Di mo mekat akasta ti panunutag narding. Siyempre, sika ti dandani na isagmak idirabi. Iso ati amo, ket ti may papan iti napasamak kan ka ti ginagaram iti ayanda dolyo. Nagawid kayo mat adagos, Ma'am Jonah. Nay, adda ka di pare ka. Awan mat. Nabanlugak laang iti apagbiit nga ipapan ko iti munisipyo. Ma'am Jonah, Ayan ni Monica. adda ijay silid na, ma'am. Ayun gayam, mabising kayo kaday. Saan, ising? Sige, inak pa iti silad mi. Talaga akayat ko, tiyagin na. Kinapudno na Mr. Wong. Talagang or-oray ang tawag mo. Anya tinapasama kaya? Apay nga itakala nga nakaawag. Mr. Wong, lalaki ak anakisaritagan ka. Panagkunam kadikat saan ko atong palen, ti sinaok. May sasalodsod. May sasungbat, Mr. Wong. Tuloy ka di transaksyon wenno saan. Oh, panagkunakat awan ti kwento da ito asaritaan ta, Mr. Wong. Naggulo ka kasarsarita. Manila, Mr. Wong. Apay nga takala at akas jay ti Charna. Anya tinapasamak. Nagpintasan ti saritaan mi, ngam sa bali matan ti tinor ti sa unang ay mawag. Makamo day jaya, Mr. Wong. Sana siya ti agpakumbaba kenkwana. Yaya ising, ayan ni Mama. Adda ijay silid takin ni Papam. Nabannog ka no. Iso akayat na ti agina na. Kasta ka di. Iso mo ti kunana. Apay, balasang ka.
adda masapol mo kun kuana. Kaya't kula ko maama kasarita. Ngam agin inanamat gayam. Kuna na ma't ano adda kasapulan kun kuana. Ket adda kanulaang ijay siligda kin ni papa mo. Anya da ito'y, P1 Mendez. Nakita may terwar ti presento dayta, Chief. Nagan mo tinakasulat. Iso asigurado aparakin ka dayta. Ha, Chief, apay? P1 Mendez. Ladawan da ito'y jay naudi apadi. Ang napapatay dito'y San Bartolome. Ni Simon. Ang mga nadadakas ang mapasamakan ko na. Anya? Katingap, isaganam jay may samobil. Nasken ang mapantay jay simbahan. Adda ka di parikot, iha. Awan matkit di mama. Iso na laang ta kaya't ako maama kasarita. May papanitin na pasama ka ni Hepe. Anya ti result at investigasyon da, mama. Awan pa'y, iha. Kasta ka di. Imbaga na ngamin ka ni Papa. Ngaon na anda ka no nga imbestigaran ti na pasama kada tayo iti kalabas. Anya? Nagsarita da Papa kan Hepe Salvador, mama. Kuna nga rod ni Papa, adayawon na ter aramida ni Hepe. Tauray no kasjay tinapasama kan ko na. Kat prioridad na latta ti panag-imbestigar da, itinapasamak kada tayo. Awan mo ti sa bali ang adlaw ko dito simbahan natin. Simon, sa balit ti agparparik na kanyak. Kita am daytoy. Anya ti kaya tasawon dito aladawan? Ladawan day ti brutal ang napasamak iti kaudyan apadi anay destino ditoy. Anya? Iso nga rin ngay may kami adagos dito'y simbahan. Amkat ngamin nga mga no adakit di pangpanggapan da adakas kontra kan ka. Ang asino ti agpangpanggap iti dakas kanya? Diyak mo, Simon. Narding. Naskan nga ganat ka. Saan tayo nga amo no anya ti pangpanggapan dagiti managdakdakas? Saan ka makapaglibak kanyak yun? Mismo ani Monica tinagkuna nga imay ditoy ni Hepe Salvador. Amom, jak magustuhan ti imbagbaga kanyak ni Hepe Salvador. Leon, Agasam ta siya kidin ti atapad na. Nga alda iti likodan ti napasamak kinkuan. anya? Anya ko matiga po na apagatapan na ka? Kay tangarod. Agin lalaing dadya a Hepe Salvador. Idin tutawan mo ti mararamidan na. May papan ka dagiti napaspasamak. Aguray ka, Chona. Oh, apay Leon. Ang mga no'y sumat ti mang butbuteng kanya. Anya? Naturid nga may nagsasao ni Hepe Salvador. Iso nga da posibilidad na nga iso ti mang butbuteng kanya. Apay Leon. Adda ka di amo ni Hepe, maipapankan ka. Malaksid kada kami kan ni Bugi. Pasig adagiti talkam at taong ti makammo iti pudno maipapankan ka. Ita, ibagaman kanyak. Kasano kuma nga adda mo ni Hepe Salvador? Dayta kuma ti Amerisa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta ti panagsawar iti aglawlaw? Negative, Chief. Awan tinapaliw may aposible pagpaggadan ni Padre Simon. Sigurado ka? Wen, Chief. Amangan mo nung nagbidot kayo lang, Chief. Diyak mo, Mendez. Ngam talaga sa balit ti agparparik na kanyak. Nang runa katladawan tinakamamas ang napasamak iti naudi apadi. Tinay patulod kanyak.
Kasano ko maamairaman ni Padre Simon? Amumat anasingad kamin kini Simon. Kat posible nga aramatan da ni Padre. Tapno maaramid dati kayat da kanya. Naawatam ka ditibilin ko, Bogi. Nalawag amo. Kat di kagdanag. Siya akong di makamoy di amin. Siguradwem laeng ti amin. Ang mga no may sagmakak mat. Amo, agtalit ka kumakanya. Dakkel ti panagtalag ko kan ka, Bogi. Amom da ita. No kasta nga ron. Siya akong di makamoy di amin. Kat sigurado asaan kayo amaan ano. Kan kang runan. Mapunas ton tanyaman niya atap kada kayo. Tayjaya Hepe Salvador. Napatagsakit ni tinagsaritaan nyo ka ni Bugi. Ha, palpaliiwan na kami kadi, Chona. Saan, Leon? Naira na lang ang nakita kayo nagsarita. Nakaserseryoso ti pa nagsarsarita yun. At dati may sa parikot iti negosyo. Isong ilawlawag ko kinibogi no anya ti rombang nga ramidan da. Ha? Isupay laing ti makamo ang mga sikaso. Jack kaya ti romwar di ti balay. Taapay. Jack ikan iti gundaway ti asino man nagpangpanggap iti tax kanya. Anya. Dahil tatagpaiso. Isong agtali na idag pay laing dito'y balay. Monica, adtuyan ti gatas mo, balasan ka. Agyaman na kiyaya ising. Makumikom kan saa. Pampanunutag laang no anya ti kasayatan nga aramidag. Ha? Kaya't ko ti ad-adda ang makatulong. Itilak si dagiti riribok ang mapaspasamak diti lugar tayo. Anya? Amok ngamin ang makatulong ti pampanunutag. Tapno mapagtalinad tayo ti pamati dagiti umili iti namals. Mamati kan mat siguro ita narding. Sana ka man ano ditoy. Simon, Agnanagdak iti pagtangan ti Diyos. Anya kumangay ti dakas sa mapasama kanya. Simon. Idi pinagaramidan da iti nakamamas ti sigod apadi ditoy. At damot laang ditoy pagtaangan ti Diyos. Narding. Dakal ti pamatik iti Diyos. Takinapod na. Tunggal agri nga kiti agsapa. Kidkid dawag kan kwa na asapay lakuma. Tatarabayan nak iti agmalam. Tamo mat siguron. Napaggat ti trabaho. Kaya rigan na nakapisukan iti tanam ti may saasaka. Ngam saan nga umdas ti panagtalag tayo laang kan kwa na. Tapno mailiklik tayo iti paggat. Naskan nga agad na tayo matakanayon. Laglagi pong kumaday ta, Simon. Numay papan ka dagita a proyekto. Dakkel ti maitulong ko ken ka, Monica. Agyaman ak no kasta, mama. Ngam iha, laglagi pang kumamot ti karadkan mo. Ha? Amo mo ta na paggad ita ti aglawlaw. Amang ano anya ti mapasamak. Mama, jak kayat ti paidagalatan iti butang. Isungaron nga aramidag ti kastoy. Tapno maalokoy kumat ti kaatuan kadag iti umili. Asaan arumbang ang mapukaw ti panagtalag da iti Diyos. Ta iti nga ti riribok ang mapaspasamak ita. Tila ang Diyos tinamnamaan tayo, ang makaisalakan kada tayo. Siguraduhin nyo, asan pa lang nga pumanaw dito simbahan ni Hepe Salvador. Kaya't ko amay pamay sa tatensyon na dita. Isungay patong palyo timbagak nga ramidan nyo, ha? Sige. Agtalinayadak lang dito'y pwesto. Tapno may kanak iti gundaway, kat maaramid kumatan, tinaibilin kanya.
Sigun ka dagiti kakadwag. Sigurado nga awan ti paggad, Simon. Kunak tumot ngamin kan ka. Agpakada kami nga Ruden. Agyaman na kiti panangyali kakam kanyak, Narding. Tarabayan nakakumaka na yung tinamarso, ititunggal pagnam. Narigat ngamin. Putok dagi jay. Umay ka Simon. Nas kang naglingag ta. Saan arumbang anak kamarangmang ka dito? Narding. Umay kan Simon. Darasan! Di mo ko na di mo magustuhan ti Aramida, Papa? Iha, awan ti panagkagkag ko itar aramidan. Tilaing kayat ko. Ket, aganat ka kuma. Di ka dana, Papa. Saan na ka may sagmag? Tumultulong ang klaang, Mat. Awan ti pagpaggadak iti dayta abanag. Iha, laglagi pem. Dagiti managdagdagas. Kabailan da pagaramidan iti dagas ultimo dagiti nasisingpet a tao. Ket dayta ti pampanunote. Ngamin, jak kayat amay sagmag ka. Iha. At damot punto ni papamket balasang ko. Yaya Ising, di mo ko naan ang mabutan kamot kan. Saan nga iti kasta, Monica? Iso na laeng tada posibilidad ti imbaga ni papam. Narigat no dakit din mapasamak ad akes. Bayat ti panang tulong mo kadagiti umili. Yaya, Sigurado adagiti dadakkel mo ti kang runaan a masakitan. No addad akes a mapagteng mo. Masigurado ka dito tinagtaudan dagdi aputok. P1 Mendez. Chief. Saan tayo magsardag? Aging gangawan ti maduktalan tayo. Chief. Ang mga nuad dapay lang iti aglawlaw ti asino man ang nagpaputok. Matungpal, Chief. Ala, agwaras tayo kakadwa. Katingan nyo. Yes, sir. Mendez, follow me. Matungpal, Chief. Adda lang itilikodan niya. Anya jay ko nam. Inyawag ti may sa apulis ni Hepe, ang nagresponde da kano di simbaan. Anya. Sigun mo't iti awag ti may sa a staff ko di munisipyo. Adda kano nagre-remo kay di simba. Delikado daytoy. Anya ti kaya po asawan yun. Ang mga nuan niya ti mapasabag kini Padre Simon. Oy, saan ko malapdan ti bagik? Rumara kita matlaing. Anya, sa dino ti papanam. Ijay simbaan, Jonah. Nas ka na mamuag nuan niya ti mapaspasamak. Ang mga numatang rangkit din ni Padre Simon. Monica balasang ko. Apay akala at arimuarda papakan mamam. Jakmat nga rod amo, Yaya. Mas daawak. Kasla madandanagan ni Ma'am Chona. Dahita tinadlaw ko. Lukas ta nga rod. Sigurado nga ada mapaspasamak. Monica, Naskan ama amuak no anya dayta. Jak lakit ti mabalin ti aguray laktan ditoy. anya ti kayat mo asawang. Rumwarak mat, Yaya. Ay saan? Narigatan. Agtalinag talaangan diti balay. Ang mga nuan yakit diti mapasamak. Narding. Anyang he. Nakita yung kaditi nagpaltog. Saan pa'y, Simon? Iswa delikado pa'y lain. Narding. Mamati ka mat siguro itan kanya. Delikado. Paggadti pa si mudaag tinaawat ko aladawan. Narding. No talagang andag pang panggap kanyak iti dakas. Gapo iti panagserbik iti Diyos. Anyang rod. Simon, Di tatagpaisusan ka di. Iswasaan na ka madanagan na pulos. Diyos ke. Apay nga adda da mayora. Delikado kita ditoy. Agyaman na tadimon impilit ti kayat mo, Monica. Kunaklakit din no ipilit mo latta itay ti rumwar. Yaya Ising. Ay na, di kalakit di palubusan a rumwar. Kan oray no kidawam siguro ako yugan ka. Sa anak matlaeng nga umanukot. Maawatan ka, Yaya.
Ngamustumot nga min timbagam. Delikado. Ang mga nada nga agpaiso ti dakas ang mapasamak. Day tangarod kat. Amumatan. Napaggad ita ti sitwasyon. Nang runa kat saan pa'y laang anatiliw dagiti agraira ang managdakdakas. Kasanoon no adadalaang iti asideg. Uno saan umararubayan dalagayam. Yaya. Narigatan no adakit ni dakas ang mapasamakan ka balasang ko. Siyak lakit di ti dakas kin ni Sir Leon. No bilang laang tada ti dakas ang mapasamakan ka. Yaya, at nakastrip iti arubayan. Anya? Nakita ki Yaya. Nagtarian nagkamang ija likod ti balay. Ay, Diyos ko! Ang mga no anya ti mapasamak ka data. Ang mga no kriminal tinakita am. Umay ka Yaya. Agpupok ta ija silid. Awagan ta da papa. Karatingam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naipakamugay madagos kada kayo, Mayora. Juan Padre, inyawag ti may sa pulis ni Hepe, kan ti may sa nga staff ko. Anyan ti aramid ti tao. Ultimo pagtaengan ti Diyos. Maituragdan a pagaramidan iti dakas. Mayora. Maamakak, Padre. Apay, Mayora. Ang mga numaulit ti napasamak iti day di padi a sinublat mo. Hindi kagdanag, Mayora. Sana mapasamak kanya, tinapasamak kan kuwan. Saan tayo agsarden, Mendez? Saan tayo apumanaw ditoy? Aging saan tayo amaduktalan? No asino at talaga dyan nagpaltog? Wan, Chief. Narigaten. Ang mga no nakarkaro pa ito. Darasen, naskin niya gawin tan. Ha, Mendez, makamu kayo pa lang ditoy. Addan sa parikot na Don Leon. Leon, darasem, iparpartak mo pa. Uwin, Joda, di ka matalagan. Dagiti pulis, sinarunod ata. Anya? Ang mga no imbaga kadakwada ni Padre Simon ti inyawag kan ni Monica. Monica, anya ti ko na ni Papam. Agawid ka no adagos, Yaya. Apay nga ron nga awan dapay. Ang mga no anyakit ni ti mapasamak. Yaya, pangasin. Agbaling ka kumaan na tungkad. At siyang kawan ti dakas na mapasamag ka data. Ikag kagumaak balasang ko. Ngam... ha? At ang dagiti pulis. Mabit lang, Yaya. Saan ta pa'y arumar diti silid ko? Urayin ta ang makastrap dagiti pulis. Kumusta, P1 Mendez? Ada ka din na duktalan niyo? Latingitik, Padre. Ngam talaga asaan min ang nakita, no asino dyan nagpapatok. Anya? Padre, pasensyakan. Ngam mabalin ka di ang maamuan, no ape akila at api manaw da Mayora. Imawag ni Monica iti amana. Ada ka no nakastrak iti arubanda. Anya? Day tatik na iso. Iso nagdardarasan ang nagawid dagiti agasawa. Ket ni Hepe, nangikuyog ka dagiti kakadwayo. Ket si marunuda adagos. Anya nga min at talaga tinapasamak ising. Kaya't ni Monica ti sumaruno itay rimuar kayo, ma'am. Ngam linapdak. Kinulak a delikado. Pagamuan, adda nasiputan ni Monica a lalaki a nakastrik iti arubayan. Anya? Dahita ti agpaiso, ma'am. Diyak nakita di lalaki. Ngam nakangagak ba't iti arimpadak a nagtaray iti likodan. Anya nga tanday ti mapaspasamak. Apay akastoy matan. Don Leon, kasayatan siguro na adda tao ng agbantay ditoy. Hepe, di kayat ko laeng. Masigurado yung awan ti bagbagan ni Monica ang nakastrik ditoy. Don Leon, Day talaing tikidawag ka na kayo. Oray saan ka namang bili ni titaom. Don Leon, ibagayo man kanya. Apay akas lang mabuting kayo nga adda pulis kung agbantay ditoy.
At da kadilikliklikan nyo? Wano? At da diyo kayat amadoktalan mi. Anya ka kadi, Hepe. Agdadata nga at datimang butbuteng kadagami. Kastapay laeng ti bagbagam. Mas dawak lang amin, Don Leon. Agdadatan ngagpaggat kayo. Ngam kasla saan nyo lata kasapulan ti tulong ti kapulisan. Awan pa ti direktiba ni Hepe. Iso, Charlie Sierra, to P1 Mendez. Come in, over. mapit lang ka kadwa. Charlie Sierra, to Ni Hepe P1 ti Mendez. mawawag iti radyo. Come in, over. Go ahead, Charlie Sierra. Over. Kumusta kayo, Ditan? At ka din na doktaran nyo? Over. Negative, Hepe. Over. Mangibati kayo ti kadwang, Ditan. Kasapulan ka dito. Over and out. Kakadwa, nangagyutimbagan ni Hepe iti radyo. Naskan nga agtignay tayo. No siya maysa. Mayatak iti sinasing ni Hepe Salvador. Agmauyong kakadin, Chona. Ha? Yun? Kaya't mo kadi ang makadlaw dagiti pulis, ha? Amok aday ti agundaway ti or-orayan ni Hepe. Tapno makaalay ti gundaway amang paliiw ka na tayo. Yun. Iswa sa anak mo manugot, Chona. Diyak lakit di kayat nga da pulis na nga agbati dito. Monica, awan mo tinakita dagiti pulis. Yaya, Di mo ka din nairupaan din asiputam. nakaabungot, Yaya. Anya, Ngam saan nabalit akit kita ang lagi ti pulis ti na i-record iti CCTV. Baran mo maambuan damatlaan mo asino day chay. Kaya't mo asawan, Hepe. Imbitaran nak man ni Presinto. Don Leon, amok nga dati saan ta pagking kinaawatan. Ngem panunutan ko ma. Para matlaeng kada kayo ti aramidak. Hepe. Ngem no saan nyo akayat? Jak ipilit. Nilangan mayora ti imbitarak. Anya. Sa anak mo manugot, Hepe. Ambo ba't anapagkat? Saklatan ti sumurot kan ka. Pagyamanak numayat kayo, Don Leon. Ulitin. Para matlaeng kada kayo daytoy nga aramidak. Meron ba nga pagtanagan nyo, amo? Naramit ko. Good. Nasaya to kasta Bogi. Tani, sumurot at kini Hepe ni Presinto. Amo, Ulitin. Agtalikan kan ka, Bogi. Namnamaag nga awan tinta ka sa mapasama. mangnama ka, amo. Takas itinaybaga ko. Siguradon ti ami. Apay no sumurot akon. Sana yan, Chona. Agtalinaid ka laingin diti balay. Kaduan ni Monica. Leon, madanaganak. Abang ano anya ti mapasamakan ka. Mismo ani Hepe ti kaduak, Chona. Makikalugan akon kankwana. Sukunan nagtulaingin ni Bogi di Presinto. Leon, Di ka danag, Chona. Awan ti ta ka sa mapasama kanya. Basta agtalinaid ka ditoy, kat bantayam di arakta. nimot laeng Sir Leon ti simurot kada Hepe Salvador, Monica. Yaya, Apay nga ta. jag amo, Yaya. Ay, ada ka di pa'y dagiti pulis itirwar ti gate? Uhan balasang ko. Panagkunakit saan da pumanaw. Aging gasaan ang makasubli dito ni Sir Leon. Ipagil dagiti pulis ang nagbati dito'y simbahan na pumanangak. Ngam sana ka makaib na dito'y. Mas ka na mapanak ni Jayan da Mayora. Kaya't kumit amamuan noon yan ti mapaspasama ki Jay.
Nakasarita ko dagiti adda dito ya pulis. Ngam santak may pangag. Iso a kasayatan maglibasak. Kasta ti kasayatan nga ramidag. Tapno makapanak ijay ayan damo ni ka. Monica, iha, di kagdanag. Saan mo't lang agbayag ijay di papam? Agawid mo't lang. Mama, Sigun ka ni Hepe, adala ang sumagmamano asaludsudan na iti amam. apay, di na pala ang dinamag dito eh. Amom gamin iha, adda dagiti banag ama ko na a confidential. Kat mamati ak aday tati rason, no apay anila ang papam ti ingkuyog da Hepe. Ngam siya, mama. Dito yung nakmat a kinasarita ni Hepe. Monica, baybay amlatan ti panangikuyog ni Hepe kat ni papam. Basta agtali na agtalaang dito oy. Kontento ka din kadagiti sungbat ko, Hepe. Wen, Don Leon. Ngam kayat ko lamang mo niyo. Asan nga umdas dagiti nagsaritaan tayo. Tapno marisot adagos tinapasamak. Maawatak, Hepe. Talaga mat nyamin anarigat ti trabaho yoket. Kamrunadi ti amin. Napagkat. Ha? Iso ang maawata, Tilaing kanayon nga daw dawat ko. Saan ko mamapasamak ken ka tinapasamak kanya kan iti pamilya. Nagbidot kay ti dayta, Don Leon. Ngamin, napasarak madali. Ano day, Joy? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.